Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod ka dagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama. Ti surat ngentay ikan biyagita kat naggapaw kini pagayam Elmer iti launyawn. Ngum sakbay ngentay ituloy basaan ti surat ni Elmer, kumablaw tayo pa'y kalapeng. Shout out kan ni pagayam Melody Sonyo dita Hong Kong. Naragsa ka pa nagdengeg ken ni Elma Rodrigo dita Taiwan. Shout out ken ni pagayam Rowena Kamungaw. Wenno Kamunggaw nga tada ito dita na Kuwait. Kablaw ken ni pagayam Gregory Caliboso. Naragsa ka pa nagdengeg ken ni Lenny Bringas. Wenno Bringas dita Singapore. Makablaawan amin at dumdumngeg dito napinta sa programa yo. From Raymond Banyaga iti New Zealand. Kablao kadagiti amay na taga Manawag Kawayan Isabela nang runati Agbayanay kan Akoba family from Eyang Agbayanay. Bueno, kastoy nga ruden ti surat ni pagayam tayo nga Elmer. Kan ka Mang Bianong. Ilingid naklakuman ni tinagan nga Elmer. Nakapagsurat ka takayat kumait manggan ti kapanunutam may papaniti parikot ko nga idatag ko ken ka. Daytoy parikot nga nakidatag ket agtayek ken ni Lolok Patricio. Lakayen ni Lolok agmay salang ni Lolok iti balay na. Isu nga ingkedeng ko nga rod akad kadwaan Mang Bianong. Sigurado ka, akad kadwam lang ni Lolo medyo balay na. Wantatang, kaasimot ni Lolo na wantikad kadwana. Nasayat da ito aga panunuta manak ko. Mayat no yung kakadkaduan, tapnad damot ti mangkitkita kan kuana. Ngam umayak lat ta dito'y balay Natural at dito'y mo ti balay mo. Kasanon no saan to na welcome dito'y balay. No agyan ako ni Jayan ni Lolo. Nagloko kan nga ubeng. Agawid kalata dito'y iti anyaman akan ito akayat mo Basta saan nakalukwan ter aramidem. Saan ka mang isang sangpat iti babae iti ayan ni Lolom. Natural atatang, nagawan mo ta nababain kun ngay. No mang isang pagtakit din iti babae iti jakmat balay. Palpalagipan kalaeng tapno saan ka makaliplipat. Laglagipem nga ubing kapay. Awan, di palamot mo, no arem-arem taday ti panunot mo. Agadal kakit day, naimbag. Imbag laki day, takinayat mo ti umay agnaid dito'y balay, apok. Masya na kamin kada kayong agmay-may sa akanayon dito'y balay yo, Lolo. Sa nabalay, ta napigsaak pa'y maid. Kabailak nga uray agmay-may saak. Unang sa balilatan no dati kadkadwayo, Lolo. Tapno damot ti katulungan nyo no dati aramidan nyo. Alang araw, agnaid ka pa'y dito'y balay,
Ta siyak ti makaam mo iti tuition mo ita nga enrollment. Ha? Agpaiso, lolo? Wen, tangdan mo amang kadwa kanyak. Agyaman nak, lolo. Sana bali ta online class kami mat. Dituyak lang balayo. Isa ang makadkadwaan kayo. Aramidem lata dagiti kayat mo nga ramiden. Ta kabailak pa'y mo't ti bagay. Awan parikot kanyak, apok. Jack makaturo ka. Agbuyak man pa iti Netflix. Pangalalaki ti turog ko. Kumusta kan, darling? Ah. Nataerak iti personal Adda ka sasaw ni lolo iti cellphone. Ay, sige nga, Rod. Good night, darling. Bye. Mwah! Ni. Addan samot nobya ni lolo. Padarling-darling pa ang makisasaw iti cellphone na. Adda pa'y pamuwa-muwa na. Nay, nakasukat kayo mat lolo. Hindi gusan nyo pa iti uray la. Wen apok, tadaman papanak. Papanan nyo nga lolo. Mapan ko man digaan de balasang idikalman. Ha? Diyay ka di kinasasauyo idirabi lolo? Ay sika Chismoso ka nga apo ko. Mayra na lang nga nang nagkulipan nakisarsarita yung iti cellphone lolo. Sino di dardarlingan niyaw? Fling kulaeng apo. Anya? Papansin mo nga men. Idi naram ko iti cellphone. Mayat jay loka. Ay sus lolo, madi ti playboy. Makasarak kayo lang iti sakit ti ulo yaw. Isuda mo't ti agpapansin kanyak. Siyempre, kawitan day tao'y. Alangan mo't nga itarayak jay upang nga umasidag. Ay, nagnengnengak mo't tinakawitan ngay no itarayak ki din jay upa. Apay, bakla akawitan. Apay, nakit-kita yun aya, di kinasasauyo iti cellphone niyaw. Saan pa'y? Agkita kami pa'y laeng ita. Anya? Agahasong ngay dayta, tati undak pa mapan makisinarak iti balasang. Gagangay na ata, matinik ti lolom apok. Sige, tarumwara kaun. Narigat mait, no agururay jay upa iti kawitan. Ang mga no makasarak iti sabali amang sarigsig keng kuana kahit agitlog adi na oras jay upa. Table number 5 jay ayan ni Amanda. Dayjay. Iso siguro dyan nakatugaw. Agure ka. Double body, mate. Day tanga talaga ni Amanda. Dabiana. Dandan ni pagtugawan mo 22 tao tinagtugawan na. Di ako nagpagpakita kung kuwana. Agawid aki din. Ay, sorry. Wow. What a beautiful lady. Anya ka mo tan? Apay adi mo kitkitaon ti pagpagnaam. Sorry, Miss Beautiful. Sorry talaga. Agyaman at napakawanak iti panakadalapos ko keng kaitay. Dalen. Pasensya ka mo tan, no kinusilapan ka iti nakatadtadem itay. Sa nabalay, ta sa anak mo't anasugat iti nagtadem ako silap mo. Apaw, nagsamitan day tanga isem mo, Dalen. Naangaw kagaya, Mang Patricio. Angaw, ngem agpaiso day jay. Talaga ang nagpintas ka. Nakayawan ada gusto'y pusok ang nakakita kang ka.
Mabalinta ka day nga agbalin ang nasinged iti tunggal maysa? Wana, day talagayam. Awan mo ti makita kadakas no agsinningad ta. Patricio. Yes! Saan anasayang ti pagnak? Ha? Anya ti kayat mo asawan? Sana nasayang ti iruruar ko. Tanaam mo ka, beautiful Dalen. Una yan. Kumusta ti pagnayo, Lolo? Jackpot! Apaw! Ha? Napintas di kinasinarak yaw? Jack type jay kasinarak ko kuma. Ngem wow sexy jay naamamawk may sanga upa. Anya? Saan siguro ay kasinarak ko kuma ti talaga apara kanyak. Iso anam amok jay may sanga upa. Una yun na kina-playboy data, Lolo? Saan naka-playboy, apaok? Gagangay iti kawitan, agpili iti upa, amanadaan na Madi, Lolo. Saan kayo unay? Ang mga makapaspasakit kayo umatin. Saan? Basit lang arudan ti kanitok anabat-bati diti lubong. Iso nga enjoy life kit di Jak sayangan ti tunggal kanito. Una, Lolo, kasta ti aramidan nyo. Di yung sayangan ti tunggal ka nitong agarami diti kinaimbag. Sana mang pasakit iti pada a tao. Elmer, nalipatam sa mutan alulunak. Ha? Amok ti aramidag taad ado nga amang tinainom ken nalamot ko ngem sika. Iso abay-bay anak man nga aginjoy life, Elmer. Itikas jay nga edad ni Lolo, matinik pailaang no may papani iti babae, mangbiyanong. Naarem launay. Kasla teenager mutain, asan a makataltal na, gapu iti arem-arem. Adulat tamot ti kumpot kan kwa ta nalaing nga may na makisasao. San kung harot amalapdan, iti aramiden na. Isu abinay bayaklatan, mangbiyanong. Kumusta ti panagnad mo itayan ni Lolom? Mayat mo, tatang. Iso na lang tapasaway ni Lolo. Nay, anyan ti kahit mo asawan? Playboy ni Lolo. Babae latan ti sapsapulan na. Anya? Kulak man no binaliwan ng tikas tang aramid na. Isulat na nga iso, tatang. Sana makataltal na ti cellphone na. Yung babae mo ti kanayo nakasasao na. Anya ni Lolom, sigud na nga mina nakasta. Iso ti kanayo na pagapapanda ide iti day di Lolam. Ha? No kasta, pirmia konsumisyon day di Lola kan kwa na, tatang? Una, hangam ko na naman day di Lolam ti agpaypayso. Saan na kano asuksukatan? Naynayunan na laang. Iso na uman day di Lolam kat binaybayanan. Di nakarkarong arot iti kaubingan na anagaraw. Itantupay kat saan aman anawa. Sige hita kasaritak tuman ni Lolom. Bareng adda pagnaan na. Hay, inlaklakay nan, ti kina-playboy na. Sige, agkita tanto manen, Dalen, my sweetie. Atan, Awagang kanto mananwan, adda nga mintoy anak ko. Bye, sweetie. Ay, anya ti masapol mo. Imalatiw kamot dito'y balay. talaga saan nyo ang maiwaksi, ti kinalaing yung agsapul iti babae. Na, may kalaang tapno sermonan na. Tatang, di kay unay, made ti mahilig unay iti babae. Kaslaim bagamata na may parit ti agayat. Iso nga rod nga da puso tayo, tapno makarik na tayo iti ayat.
Ngumapay ngay aparitan nak. Saan kayo aparparitan, tatang? Ibagbagak laang at di kaya glablabas. No kaya't yo, mangpili kayo langan kadagit ikaw awag yu di tayo tagbalin nga asawa yo. Tapno agtal na kayon. Oray agkasar kayon no iso, tatang. Jak nga rod kaya ti maitalay. Apay aya nga isuro nak sa tor. Tatang, Jak kaya ti man nakibiyang launay. Iso adinak nga rod pakibibiyangan. Day tabagim ti pakibiyangam. Biyangot! Kunak tumot adi na kay denggan ni Lolo, tatang. Da kayo lang arudan tinagbalin adakas kan kuana. ay, baybayamon. Sakit ti ulo laang no ipilit ko ti kayat ko. Iso makamuman laang ni ti biyag na. Tatang, Total, awan mo't laang ti dengdenggan na. Iso baybayam nga rudan. Narigat nga ilintag ti laklakayan, anak angkan ti ulo na. Agpaiso? Ikasar na kon, Patricio? Wen, sweetie. Si kaatalagan ti sapsapulag akasukat day di pimanawen nga asawa. No kastarod, ibagak kadagiti anak ko ti maipapan iti panagkalay sata. Wen ibagam kadakwada tapno amudan. Ay na, kunaklakit tinusaan ako na maikasar iti may kadwa agundaway. Aman, may kasar ka. Patricio is here for you, sweetie. Nag-sweet ka talaga, Patricio. Sweetheart ko namot tapno na samsamit adenggan, may sweetie. Alawanan, sweetheart. Kasaok to dagiti anak ko maipapan iti panagkalay sata. Okay, sikati makamo, sweetie. Agkasartaki din, tapno sardengan nakmut na sermonan di anak ko. sigurado kayo nga ikasar yung Genovia yo, Lolo? Wen nga rod, apok. Apay, awan bilib mo kanya. Ni, saan man, Lolo? Mas dawak lang. Kunak nga minawanan di panggap yung mga ikasar. Kaya't ko atalagan ngay kasar ni Dalain. At danton ti lolam. Kasla ubing paimot ni nanadalin nga agbalin a lolak, Lolo? 50 iso mabalinan nga agbalin a lolam. Adayo nga inauna kayo kun kuana, Lolo. 64 yun. Age doesn't matter nga ron. Maragsa ka na, ta napanunot yung matlangan tagsimpa iti nobya yaw, tatang. San kayo mat siguro ngagsapol iti sa balay? No agasawa kayo ni tinobya yu ita. Wen, tapno agtal na kamatan sa taur. Ha, Day talang amin mangkunkontra ken mangsersermon ti pagalistuam nga ramidan. saan kayo akontraan ken sermona no amok ahusto kayo, tatang? Iso nga rod nga asawa ko ni Dalain tapno sardengan nakmutan sa taur. Talaga nga impay-pay sumti may nagbakasyon dito lugar mi, Jenny. Wan adamot ti kapagyak ditoy. Isu nga dangarot ti pagdagusak. Sige, ipapas mo tagbakasyon dito. Sigurado ang ma-enjoy mo ta presko dagiti makmakan. Saan na kas ijay syudad a Pasig ang magatang lang arudain, saan pa ina presko dagiti daddoma. Ha? Asino day taadayag akasasaom, Elmer? Ni Jenny, Lolo. Gayem ko. Nakaadalak iti high school, iti nagadalak iti syudad. May nagbakasyon dito lugar tayo. Kasta. Nagpintas kan, basang. Agyaman nagtata. Ay, siyak gayam ni Patricio. Siyak ti malaan ni Elmer nga pukok. Isuhan nataraki mo akas kanyak. Ni Lolo talaga.
Husto mo timbaga ni Tata Patricio Elmer. Iso at talaga ti karuprupam. Imala kalaunay kan kuana. Tagpada kayo anataer. Kunaktomat, sana mabalil nga ilibak ti agdadata akin na pudnaw. Nalaos ti ragsak ni Lolo Patricio, nakaamamo kini Jenny gayem ko mangbianong. Aging gaakanayon na mutayin nga awagan. Inururay mi nga raw ti panangikasar na kini Nana Dalen nobya na, ngem kala at mutayin na nagbaliw ti puloy ti angin. Kastoy nga raw ti napasamak mangbianong. Tatang, kano ngayon ay kasaryo ni Dalen nobya yaw? Urayon may ti panangibagayo iti kaldawan ti kalaysayaw. Saanin? Anya ti kayat yu asawan, tatang? Saan nga rudan? Saan kami ngagkasarkan ni Dalain? Nay, apayan, tatang. Jack Phil. Anya? Saan yun na panunutan ti may papanit ti kalaysa? Tawanan ti mapasamak a kalaysa. Agpudno kayo man, tatang. Adda ka din nakita yu asabalay, iso akalat nagbaliw ti puloy ti angin? No, kasta husto ti atap ko. Made no pa italiak tanagadupay dagiti dumteng amam-amaw. Iso baybay amaw ti maipapanken ni Dalen sa tor. Apaya dinakmutan awagan kan agpakpakita kanyak, Patricio. Kunam nga ikalay sa anak. Idi na ijay ngam sabali itan. Anya? Lipatan na kon Dalen. Nagbastos kan alakay. Laklaka umlaangan ti mangi-break kanyak. Saan ka nga ruden akayat? Iso ngag-break tan. Mangsapul ka niti sabali. Ta saan tan ngagkasar. Dak kayat ti paitalikan ka. Nagbastos kan alaklakayan. Anay ko. Apay ta agtungpa ka ngay. Kurang pay dayta. Feeling ka. Anay ko. Ay, husto mo ta na. Nagdakkel dayta dakulap mo atungong pa. Anya ahuston? Anay ko, gusto mo ta na. Ikugtar kan makitam. Padasam! Pagbabawyang day tingay naramid mo kanyak. Paasa kaalaklakayudan! Ayop na diya babae. Tinong-patong pa nakidain. Basol yumot lang alolo. Pinangnamnama yumot namin itawan. Natural ang makaungot kada kayo. Siyak ti Lolom Elmer. Apay ngay, ajay saan mo kabagyan ti sakit mo? Gaputa ka asimot ni Nana Dalen anang namnama piman nga ikasaryaw, lolo. Agbibisin ki diya? Jak lang aruden kayat kundi ungat kidain. Di oray mamin ano pa'y atong patong paanak. Jak to sublian dayay. Neba! Lolo, Isukit din ti mang dadael iti focus ko. sino nga min ayat nakafokusan ti imatang nyo ita, lolo? Siyempre, jay ubing Ni Jenny kadya gayem ko? tumpak. Lolo, agkatawunan kami lang ka ni Jenny. Anya ko ma. Age doesn't matter nga rod ako nak. No aklunan nak ni Jenny. Iso nga raw ti ikalaysak apaw. Ay sus, pangasim lolo. Child abuse daytan. Anya at child abuse kat baintinan? No kursonada nak. Di nasaya at launay. Adanton ti lulam akatawanam apak. Ay, pakpakawan. Already tanan mo tan lolo. Saanan? Saanak nga agtatak ko na madaan iti lola katawnak. Maghunos dili kayo, lolo.
Mapanak man iti ayan ni Jenny. Di na mga minsong batan ti awag ko. Di nakmeten ka sa asa o apulaw sa manipod imbagak ti I love you kang kuana. Hoy! Lakay Patricio! Ha? Asino ka? Siya lang ti anak ni Dalen a pinagay-ayamam. Ha? Laklakayan kan ngem gumatgatal ka pa'y lang. Anay ko. Makita? May sala disnog ko kan ka ngem uray ka lang na parasise. Ngem naglastog ka din akong di playboy. Inramramon mo pa'y tinak. Apay nga ron nagkabil ka ngay. Di ka lamasyan ni Tilakay. Gapo ta di kamat na asyan iji bakit nga ina. Gusto na. Gusto. Ay, gusto na. Lastog ka nga maawan mo't bal mo. Pa! Gusto na. Permay napabot nga ni Lolo Patricio, idi kinabkabil ti anak ni Nana Dalen Mangbianaong. Impagarup mi ide no agbaliwan gapu iti napagteng na ngem awan latta. Mahilig latta mangnobnobya. Naimbag nga raw ta saan at tinutupan ti gayim ko a kursunada na ide. Ita at damanen ti sabali a nobya na. Ngamang mangagkaw nga agdudumalatta ti kasasaon na iti cellphone na. Anya nga ta ti kasayaatan nga aramidon may ken ni Lolo Patricio tapno agnakam ket sardengan nan ti kina playboy na ta amangan no dakdakas tupay ti mapagting na. Iwanwan na kuma mangbianaw. To'y pagayam mo, Elmer. Pagayam, Elmer. Normal laeng itibiyang mo ti panagtino kuma ni lelong mo. Mayat ti panagtarigagay maimpluensyaan ti sabali, babaan kadagiti na inseriban o miso wagas. Ngam sumangbay ti parikot, no palagipan iti kinaimbag, panagkudkod, panangibagay iti bidot, wenno anya pa'y akita ti panangipapilit. Aklonem laengen ti kinasya sino na. Ti panangaklon iti maysa tao, ket saan akayat asawen kang kanunungam ida, panangiwakse iti kabukbukudam kalintegan. Mabalin mulat ti mangiwayat iti maitutop nga agdang tapno maprotektaran. Wenno, mabalin mo mayt nga aklunin latan kasjaynan. Anyaman kadagita wagas, inaklon mo ti realidad ti maysa tao, partikular ni lelong mo. Mabalin asaan mo magustuhan, ngem iti naon-uneg akay papanan, adda ka iti kinatalingan iti dayta. Dayta laangan kat bendisyonan kan ka, ngem ti ka ipapilit ti kayat mo mapasamak. Tati tao nagantel, kayarigan na dayta iti toro sisasagan dumog pa iti nalabag atela. Ano gamdam banginan, sikatin na bagdakan, wenno dugpaan. No pa'y kasta, adda posibilidad na mapagbali mo dayta lelong mo, no, maawatan na mismo dagitay pagbidbiddutan na. Ken, kayat na nga ilintag dagitoy, ken adda nalawag plano na iti panangbalbalew kadagitoy. Isuan no maminsan, ti panagkambyom iting kapanangaklon, kat makatulong. Oh, yeah! Agpatinggamanan dito'y gagayam. Aging gay ti sumarunumanan, ngayon tayo panaglalangain. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagni na kata kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, ka-drama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share,
like and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!